أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме нохчийн къам, арахь, цӀахь болчарна кхочуш ду вай арахь деш дерг, цӀахь деш дерг арахь болчарна кхочуш ду. ТӀаккха вай вовшийн доьзна ду дикачуьнца, вочуьнца. Уггар хьалха цхьа хӀума ала луур ду суна къамелан хьалхе еш. ХӀинццалц схьа вай муха даьхна ду аьлча, суна олуш долу хӀума суна эр дац, Вахине Майрбекан, Ахьмадан эр дац, суна олуш дерг сан къоманна а эр ду, сан динна а эр ду бохуш, кхетамца хилла даьхна ду вай, и ваьшна олуш долу хӀуманах вочух ларлуш, диканиг бен ца гойтуш. Иштта болуш болу и кхетам бохош вайна тӀетаьӀна болу ницкъ дукха бу вай, цунах дийца а дийцина, цунах хьалха дийр ду вай. Таханлера вай къамел лерина ду, иштта масийтта мо аларца хьайна хьо вистхилахьара аьлла. ӀатӀаш вара со иштта цунах аьлларш болу дера, делахь наха а аьлча, воккха чолхе а долу дера, хӀокхунах дерг ала лерина вай а ду. И Францехь йийна йолу зудчун хьокъехь. Везан волу сийлахь Дала оцу зудчух къинхетам бойла, масийтта бер нана ю иза. Дала йолчарна иман, собар лойла. ТӀаккха цхьа а бакъо йоцуш харцонца йийна ю шен долахь йоцуш йолу зуда. ТӀаккха иштаниг долуш хуьлу-кх, цомгуш хуьлу стаг. ТӀаккха оьгӀазалло хьекъал дӀадоккху, иштта оьгӀазалла кӀел воьдий а до. ТӀаккха вай массеран дегнаш доха вайн дохийна гӀуллакх ду иза. Дала иза декъала йойла, вайна массарна а цунах дакъа кхочуш, цӀов хьашт доцуш, ирча болх бу иза. Суна хӀокху шарахь айса йоккхуш йолу хенан чохь цкъа а хезна хӀума дац иза, гина муххале а дац. Оцу кепара зуда ера, шен долахь йоцург хӀетте а. Вай къоман дац иштта хӀума. Вай къоман санна чӀогӀа ца гина суна доьзал, къам, гӀиллакх лардеш долу кхечу къаьмнашкахь. Иза мазза а белла, чӀагӀделла гӀиллакхца вай цӀийца болу кхетамца лаьттина ду иза, тахана а долуш ду. ТӀаккха и иштта дуй хууш, вайца ларам болуш, тӀаккха сий оьздангалла йолуш болу нах массо а къомах берш вайца ларам болуш вайна иза а гуш ду. Амма вайна ца гуш дерг къайлаха ницкъ бу иштта хӀокху дуьнен чохь. Вайна дуьхьал ша санна вай писдоло гӀерташ, вайца беш онда болх бу, онда рицкъ юкъа а диллина. ТӀаккха царах ду, масала, вай хӀума, вай чуьра хӀума, иштта Далла дождожна хӀума, политика ца боху вай. Вай чуьра долуш долу хӀума гӀазкхийн маттахь дийцар, уьш шайна хууш я ца хууш вай мостагӀашна тӀе болх беш бу. Вай хӀума арадаккхар, Ӏорадаккхар ишттаниг, масала, митинг яр хӀетте-ветте товш дац. Я митинге баханчу нахана суна чул башха сов кхочуш дац иза. ТӀаккха цига дӀа а бахана, цхьаберш цхьацца сурташ хӀиттош буьйлабелла. Цкъа а цхьанна меттехь, нохчийн къам хӀаллакдечохь, митинг йинчохь гина бац уьш. Хийла нохчийн зуда, стаг, Россин де а хӀаллакдан дӀалучу меттехь, цхьанна меттехь гина бац уьш. Эцу дӀа а хӀиттина даккхий хабарш дуьйцуш дуй, яккхий галнаш а йина. Оцу нах цхьа дестар а дина, и нохчийн къоман лазам болуш санна, бац и лазам нохчийн юкъахь, бан а бац и, хилла а бац. Эзарнах цхьаъ дац ишттаниг вайн юкъахь. Ас ма-аллара, кхузачу шарахь суна цкъа а хезна хӀума дац и, оцу кепара долуш долу хӀума. ТӀаккха иза 1 процент, иттугӀа дакъа процент а дац иза вайна юкъахь. Амма и ду бохуш, и десто гӀерташ, нохчийн къам, цуьнан Ӏадат, гӀиллакх, оьздангалла, дин сийсаздан гӀерташ болу ницкъаш бу, царна болх беш дӀа а хӀиттина, гӀазкхийн маттахь дуьйцуш лелаш дона цхьаберш бу. Митингашкахь а бу, кхечанхьа хӀокху чухула а бу. ТӀаккха уьш вайн мостагӀийна гӀо деш нах бу уьш, тӀаккха иззуш бу уьш. Доккха зе ду иза. Юха оцу митинг йинчу меттехь дона, шен ма-хуьллу тислуш воллу цигахь Басхан боху и стаг, цуьнан коча а оьху, цуьнан цхьа бехк болуш санна, цо хӀун дийр дара царна? Я аса, я кхечо хӀун дийр ду оцу тайпана дона галваьлла волчу стагана цхьана къайле а йина, шен къута а дина, и зулам дина волуш волу и зуда а йина? Де, эрна хабарш ду уьш, гӀазкхийн маттахь дуьйцуш дерш, нохчийн зуда хӀун яздина маьрша яций бохуш. Нохчийн зуда санна маьрша зуда хьан суна? Маьрша ю дера, ларам бу, сий ду, шен меттан ларъеш, шен гӀиллакх лардеш, шен Ӏадат лардеш чекхйолуш нохчийн зуда мел ю. Лараме чӀогӀа хилла а ю цхьана хенахь, цхьана зудчунна тӀера ши стаг кхачош кхел елла вайн махкахь. И нийса ду бохург дац сан иза, нийса дац иза. И зудчун ларам лакхара лаьттина бу гуттара а. Мехкан кхеле а йистхила дош долуш, бакъо йолуш хилла ю вай зуда хьалха заман чохь. ТӀаккха къонах стаг олуш ду вай. Эрна хӀумаш ду уьш. Вай хӀума дохо лууш нехан куталш ю уьш. Ямартлон куталш ю уьш текхош. И хӀума даржош дуй? ТӀаккха хаийта боху вай, бакъ дац иза. Аьттехьа хилла а дац. Сайна болчу нахана гина хезна а ца хилча дуй и бакъ? Цо ма гойту иза кхин деха дийца а оьшу цунах дерг. Цундела вайн дуьхьал болу ницкъ буй хаа беза оха дуьнен чохь. Оха дуьнен чохь иштта вай лоруш дезаш берш санна, и кхетам бохо, и ларам бохо, болх беш дона, ницкъ бу вайн дуьхьал. Оцу Россин гурматера хьаболуш бу иза, цара юха дӀовш дӀадетташ, массо а пачхьалкхашка дӀалелош ду и хӀума шайн. Даккхий ахчанаш а детташ чу дуй. Вайн дуьхьал яздойтуш, цхьа жима дерг дестош, доцург дуьйцуьйтуш, и доцург гучудаьлча дац олий юха газет тӀе язда ца до масала. Ду олий цкъа тӀе а тухий, юха суьдо бакъдича бакъ ца хилла аьлла нохчий бакъвичи, ва вукху бакъдичи, юханехьа газет тӀе ца туху иза. Аьлчи, лелчи, хилчи бен дац бохург хуьлу цунах тӀаккха ала а олий дӀадоьду иза. Иштта вайн дуьхьал беш онда болх бу, и хаа деза вайна. Вай кхетам бохо, вай ша санна писдоло гӀерташ вай къам. Цундела вайна маггане мегар дац. Оцу хӀуманашна кӀел даха а, цаьрга ладегӀа а, вай юьхькӀам болуш, сий долуш, пусар долуш, ларам болуш хӀокху дуьненца а даьхна а, тахана а дехаш къам ду, Дала мукъалахь. Вайна ваьш муьлш ду хаа деза, вайна дуьхьал верг мила ву хаа веза, мичара ду хаа деза, накъост, ваша верг къасто хаа деза вайна. Масала, хьаэцчи статистика, Россин статистика муха ю эр ду вай? ХӀора шарахь 18 эзар зуда ю боху юьйш Россехь. ХӀора шарахь. Царах 90%, иссаннах, иттаннах исс цӀийнан дайша байина зударий болуш. Дийнахь, цхьана дийнахь 35 зуда хуьлу уьш. ТӀаккха иза хьал Францехь, оцу цхьаммо дуьйцу, Францехь хӀора дийнахь юьйш кхо-йиъ зуда ю боху, оццу дона семейный дона оцу доьзал юкъаметтигаш юкъе. Иштта кхечу пачхьалкхашкахь, я башхалла яц иза, Европа елахь а, Восток Азия елахь а, вайца долуш долу хӀума вайна кхочуш ду вай миччахь хилчи а. Вайца марзо йолуш берш иштта шайн дакъа долуш бу. Вайца гамо йолуш берш иштта шайн меттиг йолуш бу, цаьргахь ницкъ бу, цара адам Ӏеха а до, тила а до. Иза хаа деза вайна. Вай вешан хӀуманах дог дилла а, вай малда а, вай дохо а, вон масалш вайна юкъа даржош, и ницкъаш бу, вай мотт Ӏамийна нах бу арабаьхна лелош. 1992-чу шарахь нохчийн маршо пачхьалкх дӀахӀоьттина шолгӀа шарахь кхайкхам бира Дудаевс. Москвахь, Ростовхьий шиъ лагерь хьайиллина нохчийн мотт Ӏамош детдомера бераш ду, хӀокху чу дахка кечдеш. Вайна чохь чу а бахкийтина, вай хӀума дохо кечдеш. Уьш тахана баккхий хилла, цара нохчийн мотт буьйцу, церан стом а, церан болх, церан дӀовш вайна гуш ду. ТӀаккха вайна ваьш муьлш ду хаьа, мостагӀа муьлш бу хаа деза ваьш муьлш ду санна. Вай, алхьамдулиллахӀ, бух тӀехь чӀогӀа а ду, тешамца нийса хилла а ду, марзонца хаза хилла а ду, хилла долуш ду, ца хилча йиш йоцуш. Вай цӀе йинарг, вай сийлахь динарг и ду, вай Ӏадат ду, вай дин ду, вай гӀиллакх ду. Нохчашкара дийлина хаза хьуьнарш ду. И лан ца луш, цуьнца хьагӀ йолуш дуккха а дона, писаш ю, дуьне ма-дду го баьккхина. ТӀаккха уьш шайна хала Ӏийр бу уьш. ТӀаккха къематдийнахь жоп дала дезар ду цара, кхин дан хӀума ца хилча, хьадала церан дика хир дац олу-кх ас, вай дӀадала къинош хир ду царна, Дала мукъ лахь. Цундела шек дӀа а ма довла, шайн дог-ойла ма йохае. ТӀаккха корта айина чекхдовла дезаш ду кху дуьненахь дӀабахана вай дай санна, яхьца, доьналлица, ларамца, къинхетамца, гӀиллакхца долуш даьхна а ду, даха дезаш ду, ца даьхча йиш яц. Кхин деха дуьйцур дац вай, дукха дийцича дика ца хуьлу. Кху тӀехь дерзадо вай, шу массо а марша Ӏойла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.